ngaolan ang si. Hei sa ko, yisa kama yimela. Tama jing akta, tuila kawa. Nang yimela ni insurance me, ngailak ni chungo na ko. Haram ngai. Hei, ato ya ke, sa ya ke lo. Ya, sa ka, ato ngai ya, apa, tanda siapa, nang ni. Hei, ya, ya. Tüo kele iman teman-e nyipu kih-e, palan-e hayimlan teman, toloimei, mongmei, shingai manlak, aihalan phei ja kih-e anglak jingne, iman-e ngohpu, nokjing kah phei, pangtei yaojong, monyu motha, shemeipu hayin khongkümpu phane phanang. Palan-e, yeshipe, yaha yejinpe, wanglam hei mükphi phei, hayimlan jingne üshei phanang. Mongmeipu shita phei, yeshangpu kih-e, mong te yelakpu kih-e, wangman-e ngohnangpu kih-e, palan-e phapu tenyih teman-e taitüoh ha. Tenyih teman-e palan juteih te pongyu ha. Palan ngao te ishi ha. Palan nyoi ngoh wanglam te wangshim hao ha. Palan hangke ngoh tüo kih-e kanne nang ha. Palan jingne ünyei lüp ha. Hatüo ma tenyih teman phei ong ngohpu palan, teman-e lingyangpu toishao tan üshei jingne, teman khongkümpu te minyongpu phei mongmei yahpoi. Yelakpa, hatüo kahtoknyu me teman phei ong ngohpu palan te ikaonang. Kahwang shinpu, nyam tai meipu, wangheng moipu üpalan-e yelakpa ngohnang. Kahwange palan üshei te ünyei moiman.